Buona, torna ancora uno se vuoi, e usalo bene, torna 5 dietro, perfetto, destra 1, 2, buona lì, abbiamo 15, dai, forte a tirare,
segno lì. Hai 2 vitesse più! Sehr schön. Das hat den Kammer drehen. Sehr schön, sehr schön. Und vorne weiter. Aber fein. Vollziehen, vollziehen. Unter die Fußraste, unter die Fußraste. Jawohl. Und los, hopp. Und Halbzeit kommt ihr, das reicht noch. Bitte. Davide, rovně, neházej to do toho boku. Dobře. Drž to v těch rukách. Drž to. Aïe aïe aïe. Dommage. Pas mal. Voilà, Pas c'est que mal. ça se Allez, c'est parti, le numéro 3. Con il filo! Pas mal de filles ça. Si cette belle volée. Aïe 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 aïe. Allez, 1 minute 30 pour faire la zone. 5 obstacles. Parfait, ça va, j'ai fait un grillage.